Inyuma y'iduzwa ry'ibiciro vy'ibinyobwa vya Braludi vyadugijwe kuri uyu wa mbere Myandagaro, imboneshakure BTV Burundi ikaba yashimye gushikira bamwe mu basanzwe bafata ivyo binyobwa. Abo nabo bakavuga ko batagira ayo bacira nayo bamira, ahubwo ko bagiye no kubiheba. Tugiye kubaho nabi cane, twavyakiriye neza. Igituma tutavyakiriye neza, urabona ikintu carico cose ubu tuguma twumva ngo caduze. Twagira ibiciro ntitwaryakiriye neza kubera urabona hari ubukene, kuko mu bisanzwe yaba amafaranga yaboneka ntacyo vyari bitwaye. Uye kubera hari ubukene ibintu byose bica bidoga, yaba inzoga zaduze, ivyo kurya bica bidoga, igitoro gica kidumba. Uye ni hatari, ubukene buhari burabenye. Iyi ngone twakiriye neza na gatoya. Bagasaba leta ko yogira ico ikoze kuko uretse n'ibinyobwa n'ubuzima bubandanya buzimba hano mu Burundi. Ahanini kuri jewe individu ndumva yuko nosaba leta kugira ngo mu gihe bishaka kuduza ibintu natwe badutegura mu mitima. Iyo dusaba leta imbere yo kuduza ibiciro bikwiye kugirisha inama abene gihugu, bakaza bakatubwira bati mumeze gute, ubuzima bwanyu bubayeho gute, tukamenya nyine tubishura nabo bakamenya ico baca bakufatirako. Cyo twose batwe ibiciro vyopunguzwa kugira ngo kivuna kanyota. N'uyu yasanzwe adandaza ivyo binyobwa avuga ko bafise impungenge yo guhomba kuko abakiriya bashobora kugabanuka. Nawe nyene agasaba ko hosubirwamwo ivyo biciro. Abakiriya ntibazoshobora kuza kubera ubuzima burazimvye, mudugije ibiciro birebire, ntitubona ingere tugiye kubaho. Muri make barabe abo bantu badugije ibiciro bisubireko bagabanye ibeyi. Iryo duzwa ry'ibiciro vy'ibinyobwa vya Braludi rije ryiyongera ku bindi vyari bimaze kuduzwa hadaciye n'indwi zibiri, nk'isukari, isima, igitoro n'ibindi bidandazwa vyankenerwa ku munyagihugu.